Yo, kicau mania. Kali ini aku mau ngenalin burung yang paling aku suka yang ada di rumahku. Langsung aja kita lihat. Ini dia murai batu favorit aku. Berhubung burungnya ada di dalam, ini aku lagi ngeluarin burungnya dulu nih, teman-teman. Nah, akhirnya bisa keluar karena pintunya sempit banget, teman-teman. Sedangkan kandang murai itu gede banget. Ini aku buka dulu kerodongnya karena semalaman udah dikerodong, teman-teman. Nah, bagian paling enak itu kalau miara burung tuh ya kayak gini, teman-teman. Diliatin kayak gini depan muka. Aku nggak tahu manfaatnya itu apa, cuman kayak seru aja gitu diliatin depan muka. Nah, ini dia aku lagi kasih makan dia jangkrik 3 ekor aja, jangan banyak-banyak. Nah, dia itu kalau habis kasih makan jangkrik itu langsung bunyi nih, teman-teman. Cuman ini suaranya nggak terlalu terdengar karena ada burung kenari yang berisik banget di samping dia. Oke, sekian untuk konten hari ini. Kalau kalian suka sama konten kayak gini, jangan lupa follow.